Forsætisráðherra Danmerkur segir að skemmdarverk hafi verið unnin á Nord Stream gasleiðslunum í Eystrasalti. Sprengingar við leiðslurnar komu fram á jarðskjálftamælum í Noregi og Svíþjóð. Leiðslurnar leka nú á þremur stöðum. Talsverðar skemmdir blasa við á Reyðarfirði eftir óveðrið á sunnudag og mildi að enginn hafi slasast. Mikið af gömlum trjám féll í bænum og remgir göngubrú yfir Búðará, fauk og gjör eyðilagðist. Milljón og tjón varð hjá kornbændum í Eyjafirði í óveðrinu. Bóndi sem horfði upp á helming uppskerunnar fjúka á brott situr uppi með tapi þar sem engar tryggingar eru í boði fyrir kornbændur. Markaðir hafa misst trú á að breska ríkið geti staðið við skuldbindingar sína, segir prófessor í hagfræði. Pundið hefur hríðfallið eftir að ríkisstjórnin kynnti nýjar efnahagsaðgerðir. Hæst dæmdi stóðhestur landsins Viðar frá Skör var sendur úr landi í dag. Hann fer til Danmerkur og verður sæði úr honum, hestinum sent alla Evrópu og víðar. Komið sæl. Dönsk stjórnvöld eru fullviss að Nord Stream gasleiðslurnar í Eystrasalti hafi verið sprengdar af yfirlögðu ráði. Það leka nú á þremur stöðum nálægt Borgundarhólmi og lokað hefur verið fyrir skipaumferð þar. Öryggisviðbúnaður hefur verið aukinn við orkufyrirtæki í Danmörku. Hádegisbilið í gær var fyrst vart við gasleika í sjónum nálægt Borgundarhólmi. Þessar myndir birti danski herinn í dag og á þeim sést gasið streyma upp á yfirborð sjávar. Í dag kom svo við ljós að jarðskjálftamælar í Noregi og Svíþjóð höfðu numið neðansjávarsprengingar á þessu svæði. Ja, vi har alltså sett att det har varit en sprängning eller en explosion i området nordöst om Bornholm klockan 19.04 igår kväll. Och det här är en sprängning som motsvarar i en jordbävning av magnitud 2,3. Om man tittar på energiutvecklingen så hade det varit en jordbävning hade det varit magnitud 2,3. Och det är en relativt stor sprängning eller explosion och det är väldigt klart från vågformerna att det här är dels är det inte en jordbävning och dels är det här någonting som har inträffat i vattnet eller nära botten. Þótt ekkert gas hafi verið flutt Nord Stream leiðslurnar í nokkur tíma vegna innrásar Rússa í Úkraínu, þá eru þar samt fullar af gasi sem núna streymir í sjóinn á þremur stöðum nálægt Borgundarhólmi. Vi er selvfølgelig i gang med at sikre området, at der ikke er skib, der sejler ind. Det er noget, Forsvaret og Søfartsstyrelsen står for. Og så har vi fra energiside bedt Energinet om at gå op i beredskabsniveau, så vi både på el- og gassektoren er et højere beredskabsniveau, end vi har været før. Vi kan i hvert fald ikke udelukke det. Det er for tidligt at konkludere endnu, men det er en ekstraordinær situation. Det er en usædvanlig situation, og der er tale om tre læk, endda med noget altså afstand imellem sig. Og derfor er det svært at forestille sig, at det skulle være tilfældigt, det der foregår. Men det er for tidligt at konkludere på endnu. And the fact that we have three of them in 24 hours, that's extremely unusual. So, I mean, it's definitely something that begs the question, is this actually sabotage or some kind of hybrid warfare that we are witnessing here? Because it's very, very unusual. Björn Malmqvist, þetta hefur eðli málsins samkvæmt ekki gríðarlega athygli í dag. Hvað vitað meira á þessu stigi? Sko, það sem við vitum, það kom fram í fréttinni, það sprengingar, það leki á þremur stöðum. Stjórnmálaleiðtogar í nágrannaríkjunum voru tiltölulega varfærnir, það sem svona eftir þetta gerðist og í dag. Við heyrðum hvað Mette hafa að segja í fréttinni hérna áðan. En á blaðamannafundi í Kaupmannahöfn, núna rétt bara fyrir klukkan 7, þá var hún mjög afdráttarlaus. Við skulum heyra hvað hún hafa að segja. Mm-hmm. Myndighederne har siden lækagen blev konstateret arbejdet intenst på at afdække situationen. Og det er nu myndighedernes klare vurdering, at der er tale om bevidste handlinger, der ikke tale om uheld. Der er observeret flere eksplosioner inden for kort tid på forskellige rørledninger. Dansk stjórnvöld er fullvis om, at dette er skemmdarverk. En hvad er meira vitað? Sko. Ekki mikið annað fyrir víst. Dönsk stjórnvöld eru fullvissu um þetta, þýsk líka og reyndar Der Spiegel segir núna í frétt bara sem að birtist núna sjöunda tímanum að þýsk stjórnvöld hafa verið vöru við mögulegum skemmdarverkum af bandarísku leyniþjónustunni. Þar að segja á gasleiðslum í Eystrasaltinu. Það auðvelt og liggur kannski beinast við að setja þetta í samhengi við öryggis ástandið í Evrópu eins og það núna eftir
eftir innrás Rússa í Úkraínu í febrúar og ástandið í orkumálum í Evrópu sem auðvitað afleiðing af því sama. Sko, Nord Stream 2 leiðslan var aldrei tekin í notkun. Hún átti að vera í notkun í vor en það var hætt við það út af innrásinni. Mm-hmm. Það var skrúfað fyrir Nord Stream 1 í byrjun september ef ég man rétt út af öllu þessu. Og þetta ber líka upp á sama dag og það tekin í notkun í gasleiðsla milli Póllands og Noregs og lesi hver í það sem maður vill. Mm. En hlýtur þetta samt ekki vekja áhyggjur skemmdarverk annars staðar? Jú, alveg örugglega. Og núna eru hlutir í hættu sem að kannski fólk taldi vera svona tiltölulega örugga hinga til og gleymum því ekki að þetta mun örugglega sem sagt, hafa talsverð áhrif á orkuverði í Evrópu sem nú þegar orðið allt of hátt. Hæstu hæðin. Já. Björn Malmqvist, þú heldur áfram að fylgjast með þessu. Takk fyrir að koma og útskýra þetta fyrir okkur. Við ætlum þá að snúa okkur að veðrinu. Hreinsunarstarf og viðgerðir eru hafnar á Reyðarfirði eftir miklar skemmdir sem urðu í bænum í óveðrinu á sunnudag. Mildi þykir að enginn hafi slasast en trjágróður í bænum mjög illa farinn. Mesta tjónið varð á stórri verkstæðisskemmu Eimskips í Mjóeyrarhöfn. Þar voru starfsmenn að meta skemmdirnar í dag, undirbúa lagfæringar og að bjarga verkfærum undan brakinu. Kviðin kemur inn og tekur hurðarnar og sprengir síðan bara upp gaflinn sem að fellur síðan hérna á dráttarbíl hjá okkur og hérna er vagn við hliðina okkur líka sem að hefur oltið á hliðana. Þetta mikil öfl, það augljóst. Við ætlum að stefna því að reyna að loka þessu hérna í dag og á morgun. Það stefnan okkar. Gámar tókust á loft á hafnarsvæðinu og girðingar umhverfis svæðið eru illa farnar. Skipa afgreiðslan komst þó í samt lag í morgun. Í bænum á Reyðarfirði ber mest á trjám sem hafa fallið í veðurofsanum, jafnvel á bíla og valdið skemmdum. Bæjarstarfsmenn eiga mikið verk fyrir höndum við að fjarlægja fallin tré. Það eiginlega út allan bæ. Það upp í rafstöðugili hérna aðeins utar og tölvert innar. Já, eiginlega bara fallin á hliðina og sum brotin í miðju og... Og mikið verk að hreinsa þetta? Já, þetta mun taka allan að þessu tvær vikur, hugsa ég. Við hittum Sigfús Beck sem kominn út í garð til að skoða skemmdirnar. Þessi tré gæti verið svona frá 53-54 og þeir eru farið fjögur tré, stór tré og það sem ætti því að gera þegar við svo sem voru hefur með rótum og það sást að missa trén þegar þú lætar með skjól og Við erum náttúrulega bara prýði í bænum. Sigfús var rafveitustjóri á Reyðarfirði í 50 ár og hann fær símtal skemmdir uppi við stífluna í Búðará. Þegar við komum á staðinn sést að stálbetabrú yfir stífluna hefur fokið og ónýtt. Hér hafa sé sorglegi hlutir. Ég sá að láta byggja þessa brú hér 2015. Þetta var til að koma hér hringungu inn í hálsinn. Þetta var heilmikið vanvirki að koma þessari brú fyrir og þetta sorglegt að sjá hvað hér að ske. Það hefur gengið hér mikið á. Þetta var mjög sterk brú og vel frá genginn. Einhverju hafa nú átökjum verið, en það var þetta fárviðri sem gekk hér yfir. Kornbændur í Eyjafirði horfðu upp á milljónir króna hreinlega fjúka út í veður og vindi og veðurinn á sunnudaginn. Bóndi sem tapaði helmingi uppskerunar segir bagalegt að engar tryggingar séu fyrir kornbændur hér á landi. Eftir kalt og blautt sumar á Norðurlandi leit út fyrir að góð tíð í september myndi bjarga uppskeru kornbænda í Eyjafirði. En svo skall fyrsta stóra haustlægðin á landið á sunnudaginn. Eftir það kott sem orðið vel þroskað og við vorum að fara að þreskja, það verður bara svona, það vantar allt fræja á þetta. Þetta bara hrunið af, liggur hérna á jörðinni. Annað líka hérna, sem hefur minna þroskað, en það brotna bara svona, strái brotna bara liggur á jörðinu og það engin leið fyrir okkur að ná þessu upp. Þegar við litum við í dag var verið að þreskja það korn sem eftir var á akrinum. Akurinn þó svipur hjá sjón frá því fyrir helgi. Þú hefði getað hent kett í hérna áður og þannig hefði getað hlaupið fyrir þetta var svo þétt. Alltaf helmingur uppskjörunar skemmdist í óveðrinu og fellur tjónið allt á bændur. Við búum ekki við neitt tryggingkerfi eins og aðri bændur á Evrópu og annars staðar í heiminum. Við höfum kallað eftir því að fá að kaupa okkur tryggingar fyrir svona tjóni en okkur stendur það bara ekki til boða. Það alveg galið að við séum látni bera ábyrgð á fæðuöryggi hérna á Íslandi
og við getum ekki tryggt okkur fyrir svona náttúruhamförum. Hvað þetta mikið tjón í krónum talið hjá þér persónulega? Ég myndi halda þetta lægingstara milli 3-4 milljónum. Bara í tapaðri uppskeru. Sem bara fuku í burtu á sundag? Já. Nú getur einhver sagt, er ekki bara glabraðið að standa í kornrækt á Íslandi eins og veðurfarið er? Já, jú, það er sennilega örugglega glabraðið að stunda kornrækt allstar í heiminum. Því að sko, menn hafa lent í tjónum bæði Kanada, Rússlandi, Úkraínu, út að alls konar veðurbrögðum. En menn eru bara tryggðir þar. Það er tryggingkerfi ríki stendur á bak við bændurnar þar, en það gera það bara ekki hér. Forsætisráðherra segir að auknum heimildum lögreglu hljóti að fylgja aukið eftirlit. Dómsmálaráðherra leggur fram innan tíðar frumvarp sem meðal annars veitir lögreglu forvirkar rannsóknarheimildir. Þjóðaröryggisráð ræddi í dag handtöku sérsveitar ríkislögreglustjóra á fjórum mönnum í síðustu viku. Tveir þeirra voru settir í gæsluvarðhald grunaðar tilraun til hryðjuverka. Í kjölfarið tilkynnti dómsmálaráðherra að tvö frumvörp væri á loka metrónum sem meðal annars gæfu lögreglu forvirkar rannsóknarheimildir. Dómsmálaráðherra segir stutt í að hann leggi frumvarpið fyrir Alþingi og væntir stuðning ríkisstjórnar. Ég á ekki von á öðru en að það verði stuðningu við þetta í ljósi þess hvað ástandið í raun er orðið alvarlegt þegar kemur að skipulagðri brotastarfsemi og það er ítrekað komið fram í skýrslum frá lögreglunni í nokkur ár, viðvaranir í þá átt og við höfum fengið viðvaranir líka frá lögregluyfirvöldum í nágrannalöndum okkar. Á þetta verðum við að hlusta. Með forvirkum rannsóknarheimildum átt við heimildir lögreglu til að hefja rannsókn og fylgjast með einstaklingum án þess að þeir séu grunaðir að hafa framið tiltekið afbrot. Þó með þeim formerkjum að viðkomandi hafi tengingu við skipulagða glæpastarfsemi eða að almanna öryggi sé talin stafa sérstök hætta af þeim. Persónuvernd sagði í umsögn sinni að ítrustu varkárni yrði að gæta við mat á hvort lögfesta bæri slíkar heimildir. Ég er síðan þeirrar eindregnu skoðunar og hef alltaf verið að auknum heimildum þeim hljóta fylgja aukið eftirlit með störfum lögreglu og ég held raunar að það sé það sem við getum lært í raun og vera af nágrannalöndum okkar þegar við erum að tala slíkar heimildir, það þarf eftirlitið að fylgja. Ekki er að sjá á drögum frumvarpsins að eftirlit með lögreglu verði aukið samhliða auknum heimildum. Þar segir að ákvörðun lögreglustjóra þurfi til að geta hafið eftirlit með fólki og að nefndum eftirlit með lögreglu eigi að fylgjast með störfum hennar. Nefndin er til og hefur starfað síðan 2017. Í henni sitja þrír fulltrúar og skilaði hún síðast ársskýrslu 2019. Breska pundið hefur hríðfallið síðan ríkisstjórnin kynnti nýjar efnahagsaðgerðir. Prófessor í hagfræði segir markaði hafa misst trú á að breska ríkið geti staðið við skuldbindingar sínar. You're prepared to be unpopular, aren't you? Yes. Yes, I am. What is important to me is that we grow the British economy. Þetta sagði forsætisráðherrann áður en nýjar efnahagsaðgerðir voru kynntar á föstudag. Í kjölfarði féll pundið strax 2% og við opnun markaða í gær var það orðið lægra gagnvart dollaranum en nokkru sinni áður. Á sama tíma í fyrra var gengi pundsins gagnvart dollaranum nálægt 1,4. Það hefur svo lækkað hægt og bítandi en tekur svo dýfu á föstudag og hádegisbil í dag var það orðið 1,08. Og fyrir okkur Íslendinga er pundið 20 krónum ódýrara en það var í byrjun þessa árs. Það eru tvær ástæður fyrir þessu. Í fyrsta lagi það að allir gjaldmiðlar hafa verið að falla gagnvart dollarnum undanfarið og pundið þar með talið. Hinn ástæðan er svo nýjar efnahagsaðgerðir stjórnvalda. Það sem þið tilkynntu á föstudaginn breska ríkisstjórnin var það að þeir myndu lækka skatta töluvert mikið en myndu halda áfram að eyða jafn mikið út úr ríkissjóði. Þannig að ríkisútgjöld eru föst. Og þess vegna þá ríkið að taka peningana láni til að borga fyrir þessar skattalækkanir og breska ríkið nú þegar mjög skuldsett. Og markaðurinn, segir Jón, hefur vantrú á að ríkið geti staðið undir þessum skuldbindingum. Efnahagsaðgerðirnar hafa fallið í grýttan jarðveg, jafnvel innan íhaldsflokksins. Það sem mennir eitthvað hræddast við í flokknum er það að vextir munu hækka og það er núna búist að vextir geti farið af allt upp í 6-7% í lok ársins að byrjun þess næsta. Og verkamannaflokkurinn sér leik á borði. Leiðtoginn boðaði aðrar lausnir á ársþingi flokksins í dag. Nýtt fyrirtæki sem framleiðir hreina orku. And because it is right for jobs, because it is right for growth, because it is right for energy independence from tyrants like Putin, then yes, conference, great British energy will be publicly owned.
Gleði og fagnaðarlæti gripu sig á meðal vísindamanna þegar geimfarið DART skall á smástirnunni Dimorphos á 23.000 km hraða, laust eftir klukkan 11 í gærkvöld. Tilgangur með þessu verkefni á vegum geimferðarstofnunar Bandaríkjanna er að láta reyna á hvort unnt sé að breyta stefnu fyrirbæri í geimnum sem mögulega gætu ógna lífi á jörðinni. Með árekstrinum á að hnika til sporbraut Dimorphos móðurhnöttin Didymos. Myndavélakerfið DART skrásetti atburðinn allt þar til árekstur. The first time humanity has demonstrated the ability to autonomously target and alter the orbit of a celestial object. Over the next 2 months, we're going to see more information from the investigation team on what period change did we actually make, because that's our number two goal. Number one was hit the asteroid, which we've done, but now number two is really measure and characterize how much ejecta we actually put out. Hæst dæmdi íslenski stóðhestur í heimi Viðar frá Skör var fluttur af landi brott í dag til nýra heimkynna í Danmörku. Þjálfari Viðar segir hann einstakan og segir ekki ólíklegt að nokkur tár falli á koddan í kvöld. Viðar frá Skör hefur verið í þjálfun að Fákshólum. Viðar og þjálfari hans Helga Una Björnsdóttir fengu í sumar hæstu samanlagða einkun sem stóðhestur hefur fengið í sýningu. 904. Helga Una segir það hafa verið lærdómsríkt að kynnast þessum afburða gæðingi. Þetta eru erfiður dagur í dag. Heldur betur. Það er alveg þannig. Hann er einstakur. Það er eiginlega bara, það sé ekki sagt. Gæðslagið, vinnusemin og svo er hann með gangtegandi sem eru náttúrulega bara eitthvað sem að mann hefur alltaf dreymt að kynnast. Heldur þú grátir í koddann í kvöld? Já, ég get alveg gert það. Flemming Fest og kona hans Gitte keyptu Viðar fyrir 3 árum, þá 5 vetra og var hann þá þegar hæstdæmdi stóðhesturinn í sínum aldursflokki. Þau hjón hafa keypt 25 hross á Íslandi. Alls eiga þau 100 íslensk hross. Hróður Viðars frá Skör sem að hér stendur við hlið mér á vafalítið eftir að berast víða því erðaefnur honum verður sent alla Evrópu og væntanlega líka til Bandaríkjanna og jafnvel allavega til Ástralíu. En það þarf kannski ekki að óttast því að hann á mörg afkvæmi bæði á leiðinni hér heima og afkvæmi sem þegar eru fætt. Þótti alltaf sé erfitt að kveðja góða vini. Óvenjuleg trippa því leiti að hann var svona fljótur að verða já, svona hvílíkur, svona bara höfðingi. Sko. Við hafði noð með íslenska hest að gera í lang tíð og svo her for cirka 5 år siden, der besluttede vi, at vi lås avl. Og vi vil både have nogle gode hopper, og så vil vi gerne have nogle rigtig gode hingste også. Og det har vi fået. Hvorki kaupandi nýja seljandi vildu segja okkur söluverðið, en ljóst að stóðhestur með hæfileika sem þessa getur kostað 20 miljóna. Vi tager altid en chance, når vi køber en ung hest. Han var 4 år, eller lige lidt mere end 4 år, da vi købte ham. Og man håber selvfølgelig, at han går hele vejen. Og det har vi da gjort. Og det er vi selvfølgelig glade for, men der er bestemt ikke nogen garanti, når man køber den. Svo kvatti Viðar frá Skör Ísland í síðasta sinn og hjælt á vit nýrra ævintýra í Danmörku. Fara þar allaleg til Grímseyjar til að ferðast með lest hér á landi. Hjón í inni hafa í allt sumar boði ferðafólki að skoða sig sitjandi í lest. Maður heyri fólk reglulega tala að váka og væri nú gaman að ferðast Íslandi í lest. Jú, það er hægt. Það er hægt hérna í Grímsey. Hún er kannski ekki á teinum lestin en mér líður bara eins og ég sé á meginlandi Evrópu. Hjónin Svavar Gylfason og Unnur Ingólfsdóttir eru eins og flestir Grímseyingar með marga hatta. Þau reka meðal annars veitingastaðin í plássinu og hafa nú tekið að sér almenningssamgöngurnar í einni. Kona mín sá þetta bara á Facebook auglýst til sölu, svo lest. Var notuð í Viðey hérna áður fyrr, hefur ekkert verið notuð í síðan 2016 og við ákvaðum bara að prófa þetta. Þið bara stukkuð á að kaupa lestina sem þið sáuð á Facebook eins og maður gerir? Já, þetta er ekki eðlilegasti hlutur að eiginlega lest. Frá því að lestin kom í Grímsey mitt sumar hefur hún ekið með ferðamenn þvers og krussum eiguna. Þetta er eina jafnbrotalesta landinu sem fer í tófæru. Það var náttúrulega veðri í sumar, var ekkit spes upp á opnavagna, ég hefði elstur þetta að hafa lokað, já, veðri var náttúrulega bara, en já, þetta var bara allt í lagi að gera. Ég verð að spyrja, þú sást lestina auðlýst á Facebook, hvað kostar lest? Næsta spurning. Það verður ekki gefið. Nei.
Jæja, Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld? Í kvöld ætlum við að bregða Kastljósinu á Íran og blóðugum mótmæli sem hafa verið að breiðast út þar í landi í kjölfar þess að ung kona lést í haldi síðgæðislögreglunnar fyrir að bera höfuðslæðið að hijabekki á réttan hátt. Lenya Rún, varaþingmaður Pírata, hún var í Kúrdistan, kom bara í nótt og fylgdist þar með, með atburðarásinni og hún ætlar að koma til okkar í kvöld. En svo verðum við líka á léttu nótunum og ætlum að fjalla tvær leiksýningar sem voru frumsýndar í Borgarleikhúsinu fyrir helgi. Takk fyrir það, Bergsteinn, fylgist að sjálfsögðu með því, Kastljósi á eftir. En þá er það veðrið. Það verður hæglætis veður víðast hvar á landinu á morgun og bjart veður á vestur norðan og austanlands en lítilsháttar úrkoma á köflum sunnan og vestan til. Það rignir svo víða land á fimmtudag en það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Guðmundur Guðmundsson, landsliðsþjálfari karlalandsliðsins í handbolta, tilkynnti í dag 18 manna leikmannahópinn sem að mætir Ísrael og Eyslandi í undankeppni EM í október. Þrjár breytingar eru á hópnum frá síðasta verkefni. Íslenska karlalandsliðið skipaði leikmannum 21 árs og yngri, mætti tjekkum í seinni umspilsleik liðana sæti á EM í dag, en íslenska liðið þurfti sigur. Þór Þorláksson tók svo þátt í Evrópubikarkeppni FIBA í körfubolta. Andstæðingar dagsins komu frá Kýpur. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Forsætisráðherra Danmerkur segir að skemmdarverk hafi verið unnin á Nord Stream gasleiðslunni í Eystrasalti. Sprengingar við leiðslurnar komu fram á jarðskjálftamælum í Noregi og Svíþjóð. Leiðslurnar leka nú á þremur stöðum. Talsverðar skemmdir blasa við á Reyðarfirði eftir óveðrið á sunnudag og mildi að enginn hafi slasast. Mikið af gömlum trjám féll í bænum og rangir göngubrú yfir Búðará, Fauk og Gjör eyðilagðist. Milljóna tjón varð hjá kornbændum í Eyjafirði í óveðrinum. Bóndi sem horfði upp á helming uppskerunar, fjúka og brott, situr uppi með tapi þar sem engar tryggingar í boði fyrir kornbændur. Markaðir hafa misst trú á að breska ríkið geti staðið við skuldbindingar sína, segir prófessor í hagfræði. Pundið hefur hríðfallið eftir að ríkisstjórnin kynnti nýjar efnahagsaðgerðir. Hæst dæmdi stóðhestur landsins Viðar Skör var sendur úr landi í dag. Hann fer til Danmerkur og verður sæði úr honum sendum alla Evrópu og víðar. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum veðri og svo Kastljósinu. Það eru næstu fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má sjálfsögðu alltaf finna inn á rúv.is en við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúv.